Pan Maślanka. Będzie mnie nagrywał mój nowy kamerzysta. Oczywiście prosimy, żebym nie zdradzał jego tożsamości, więc dotrzymam słowa, jaką będzie chciał, to sobie sam pokażę. No to teraz robimy le parkoura. A tam jest mój kolega Piotrek, tam jest moja koleżanka Aśka. A teraz parkour. Postaram się wejść na drzewo. Na najwyższe drzewo, tam gdzie mi się chce. Tyle szczerze mówiąc, któż to wie. Weź kaptur się robi. A nie. Dobrze, nie są używać. To mnie nagrywać. Kurde. No, Zaraz nie wejdziesz. ty chyba, człowieczku, nie wiesz, kim ja jestem. Królem Albanii. Nie, jestem królem drzew. Elo. No więc cóż, staram się wejść trochę wyżej. Patyk złamałeś. No wiem, bo mnie wpienia. Złama się. Bo mnie wpienia. A się... No wchodź. A nie, ty masz problemy już na górze. A weź na samym czubek. Albo nie, bo się złamie. Jestem tutaj. Tam gdzie jest widzisz tą gałąź? Dobra, dalej nie wejdę, bo gałęzie wpiniają. Jak widzicie, jestem tutaj, dalej nie chodzę, bo mnie gałęzie wpiniają. I trochę tutaj wysoko. No to Król drzew. no więc co mogę powiedzieć? Miło, że wpadliście. Rzucę ten... Rzucić. Tam jak widzicie jest mój kolega Piotrek. Iu. Daję małpę. No dobra, ja sobie wezmę teraz i zejdę. A ja sobie zejdę w zajebistym stylu. W stylu kurwa Tarzana. Słońce wychodzi, a potem zachodzi. Pewnie się będziecie zastanawiać na cholerę mi kaptur. No to od razu szybka odpowiedź. Tu możesz się Żeby się zjeżdżać. i zaraz No i zjechane. tańczę. Pozdrowienia dla wszystkich. Pozdrawiam mojego kamerzystę. Tutaj kilka osób i tą panią, która tutaj przyszła. Czyli ciebie. Nie ciebie, Ju. tylko ją. No to dara. Małpo. Lajki. A i dajcie lajki i suba. I małpa. Jupi, dupi, dupi, dupi.